Ya Mulimba pano pa wailesi ya Times nthawi imene timakhala tikucheza ndi anthu kuchokera muzipani zosiyana kwafunsa kuti kodi pamene tayandikira chisankho kodi zipanizi zilimba zili ndi mfundo zotani zothandiza Malawi magawo osiyanasiyana kukweza chuma ndi zina zotero. Ine ndi Lero Malikano ndipo mu program yathu ya lero tikhale tikucheza ndi Director of Youth kuchokera ku chipani cha People's Party. Nde inuyo musatalikire takhalani pomwepo chifukwa posachedwa pompa tikhale tikumva ndithu kuchokera kwa iwowo tingokonza ziwiri zitatu kenako tiyambepo ndithu kuti kodi kupipiko alimba nanga kumbali ya achinyamata alimba motani ayika ndondomeko zotani kumene kuonetsetsa kuti achinyamata akhale m'maudindo osiyanasiyana. Nde osatalikira takhalani pomwepo titakamva bwanji titamva mundimvano ndikukumvani madam. Chabwino munalimva funso kuchokera ku nkhotakota kuja eti? Ndo funso lijaliambileso foni yanga inazaduka. Iya ifoni imeneyo ndithu yaduka koma akutero kuti ziti Kukupasani anatero kuchisani ku nkhotakota akunena zokuti kumenekoko mwanena zokuti mwayimitsa dera lina lililonse koma kumeneko kulibeko phungu mukutipo bwanji wa chipani cha PP. Yo ali live. Iya phone imeneyo ndithu yaduka. Okay. Chipani cha People's Party chaimisa atsogoleri pena palipose Malawi muno. Iya kunkhotakota muyankhe za kunkhotakota mwayimisa constituency ina iliyonse. Kaimisa constituency ina iliyonse koma ndekuti mwina iwo alibe nacho chibi chipani cha People's Party chifa. Yo kumene koko kuliwa akuti kusaniko pasani kunkhotakota tindasogolera chipani cha People's Party amene amayendesa chipani cha People's Party. Iwo anafikira kufunsa kunanga People's Party kunako bwanji kulibe. Chabwino malingana ndi nthawi apa ndi kupempheni kuti tilekeze mwina pomwepa chifukwa nthawi ndithu yatithera. Ndikuthokozeni kwambiri a Obre Halale chifukwa chotenga nthawi yanu kuti ticheze nanu program yathu ya lero. Zikomo kwambiri thokoza kwambiri Lero. Zikomo kwambiri. Apanso ndiye pamapeto pa program yathu ya Mulimba tikumbutsane kuti mabungwe a Oxfam, WOLEC ndi Center for Civil Society Strengthening akugwira ntchito ndithu zomwe zikulimbikitsa amayi achinyamata komanso anthu aulumali kupikisana m'maudindo osiyanasiyana pamene tikukonzekera chisankho mu September muno. Iwo akulimbikitsa anthuwa kuti atenge nawo gawo pa chisankho ndipo programuyi amatipatsira ndi mabungwe amenewa a Oxfam, WOLEC komanso Center for Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy ya Iceland. Ndipo maganizo amene amaperekedwa mpulogalamu uyi si maganizo amabungwe amene ndachulawa koma maganizo a chipani chimene timacheza nacho cha People's Party. Ine ndi Lero Malikano tikumanenso sabata yamawa mpulogalamu ina ya Mulimba pompano pa wailesi ya Times. Mwakoma nonse. Anthu achipani cha PP osaiwala kuti mu program yathu ya lero tikhale tikucheza ndi mkulu wa chinyamata kuchipani chimene cha People's Party a Obre Halale amenewa ndi amene tikhale ndithu tikulankhulana nawo mu program yathu ya lero. Nde tingoyembekezera ziwiri zitatu kenako amenewa tiyambe ndithu kulankhulana nawo. Nkhani yake sina iyayi tikutero kuti kodi achipaniwa alimba pano tukamboti kwangosala masiku 40 kuti chisankho ndithu chichitike pa 16 September lapano. Alimba mfundo zawo ndi zotani? Lero tukamba za mfundo zolimbikitsa achinyamata ndifukwa chake tikucheza ndi akuluakulu achinyamata. Osaiwala kuti program imene timakhala tikucheza ndi anthu azipani zosiyanasiyana timayikanso nyimbo ndithu zochokera ku zipani zosiyanasiyana. Ena nkumati Lero mwayamba mpaka na kuyika nyimbo za People's Party tayika chifukwa chokuti lero tikucheza ndi amenewa tikazachezanso ndi ena tizayikanso nyimbo za amene. Muli bwanji Obre Halale? Ndi bwino kwambiri Lero kaya inuyo ku Times. Ifetu tili bwino koma
Mulimba ku People's Party-ko. Yes, People's Party ndiyo limba kale ndipo ndi chipani chimene chalimba mwina over 100% kulimba kalimbidwe kake. Mulimba mota? No, kulimba paja ndi nthawi yoti tikupikisana kuti titenge dziko li pa 16 pano mwezi wa mawa omwewo pa 16 September. So talimba ndipo ndife olimba kuti chipani cha People's Party pa sponsor gwa Dr. Joyce Banda, Her Excellency Dr. Joyce Banda, tikutenga dzikoli kukonza zinthu no kuyambira mwezi wa mawa pa 16 September pano. Moti 50% plus 1 inu simukunjenjemera nayo ku People's Party-ko? Chimene mukadziwa nchonena kuti chipani cha People's Party chinalamulapo dziko lino. Ndi mukulamula kwake mu zaka ziwiri zokha chinapanga zinthu zazikulu. Ndi zinthu zimene zijazo anthu akuzikumbukira kuti kunachitika chani. Her Excellency Dr. Joyce Banda ndi ndani, amatani, ndi 50 plus 1 imene mukuti nayo sinkhani. Nkhani ndionena kuti chipani cha People's Party pa 16 September with Her Excellency Dr. Joyce Banda ndi Light Honorable Khumba Kachali running mate tikutengaso dziko likulamuliraso kuyendesa zinthu dziko lino kuti ziyendeso bwinobwino. Inuyo chikukulimbitsani mtima ndi chani ku People's Party-ko kuti pa 16 September tilimbadi feyo tipeza 50% plus 1 chikukulimbitsani ncha? Tikuyenda Malawi dziko tikuyenda anthu nonseso mukuona nokha mmene zinthu zikukhalira zinthu zimene anapanga Her Excellency Dr. Joyce Banda mu zaka ziwiri nzosayiwalika zoti wina aliyense akamayenda akumangoti bola amayi. So amayiwo akubweraso kutengaso zinthu kuphula dziko la moto pa nsinga za ukapolo zimene dziko likukumana nalo ngati panopa anthu akukumana ndi zovuta zambiri. So chipani chathu cha People's Party chili ndi njira zoti tithetse mavuto amene wa dziko likuvutika nawo. Ndi malungu ake limene ndikusimikizirani chifukwa wina aliyense tikayenda angoti bola amayi, wina aliyense bola amayi ndi amayiwo akuyimaso komanso ine mukudziwa kuti muzaka cha amayi kunali chani. Zonse zimene zinachitika zicha zinali zochepa pano ndi pali zambiri kuposa zimene tinazipanga muzaka ziwiri zimene zinadusa zicha. Ndiyeno ineyo ndimafuna ndidziwe kuti ku People's Party-ko moti mukamakhala tinaona afrobarometer natuluka posa chedwa pompa kukamba za 5% kuti anthu maganizo anthu kunjako anapereka 5% ku People's Party. Mukakhala mukumalimba bwanji mtima kuti ngakhale makafukufuku akutere koma ifeyo na pa 16 September lapano ndi 50% plus 1 mukuchita zotani kumene koko? Mwati afrobarometer amapereka anthu malizati anthu osanavote anthu anangopita okha umangoganiza tipange chonchi koma anthu apite pa ground akaone kuti kuli chani komanso aone ndi mmene dziko layendera ndi mmene dziko lili pano lero mmene tikuyankhulana pa foni pano ndi zaka zimene chipani cha People's Party chinalamula kwa 2 years aonesetse kuti zinthu zikuyenda bwanji. I just want to tell you kunena kuti that nthawi imene that afrobarometer imene anthu akuyenera ma percentage amene akwanira anthu ndizongokamba ifanthu sanapite pa ground ndi pamene pali ntchito yeniyeni pa ground ndi pamene pali ntchito yeniyeni yonena kuti People's Party ikutengaso bomali. Tiyambe motere kuti mukuchita chani ku chipani cha People's Party poonetsetsa kuti achinyamata akukhala patsogolo kukhala m'maudindo ndithu akuluakulu osangoti bola wachinyamata ali pa udindo koma maudindo amene wachinyamatayo akhoza kumapanga ma decisions akuluakulu. Chipani cha People's Party ndi chipani cha democracy mwene muli democracy chipani chabwino kwambiri chimene achinyamata panopa mulachinyamata ambiri amene ali mu opposition akulu. For example ine kumene ndi nyamata amene so ndi mpando ukulu tikumatha nawo kupanga ma decisions oyendesa dziko limodzi. Muneki muli achinyamata ambiri amene tonse pansi pa usogola Dr. Joyce Banda alibe tsankho anaona kuti achinyamata ndi ofunika ndi azisogoleri tapase ma position awa akumatha tonsefe tikumatha kukhala ngati banja limodzi ndikumakambirana kuti tipangeza kuti ndiye ndifuna ndingoyankhapo kunena kuti fundo zimene tikupanga kulimbikitsa achinyamata ku chipani cha People's Party it's like choyambirira ndi chikondi cha wina aliyense tikondane tiyende limodzi timange limodzi kuti tikonze dzikoli lisasokonekere ndi achinyamata wina aliyense aziudindo wake uyo ndi wakuti uyu ndi wakuti awa ndakuti tiyendeni limodzi
tikonze dziko timange dziko monga dziko la Malawi ndikufunika kuti limangidwe sofa linapukasuka panondo unongeka nde kwachinyamata ku chipani cha People's Party chipani chakundaswa chinyamata kwaika mipando kuti aonese zofoka za chinyamata ena ndikukokerapo kutengapo ndikupanga chinthu chimodzi kuti okay fine pano tipange izi tendero limodzi kuti tisayende somene dziko likuyendera pano pano. Njala nde yavuta mdziko muno anthu pafupifupi 6 million ndomwe akhudzidwe ndi njala. Kodi inuyo ku chipani cha pipiko mukuona kuti chikuvuta ndi chani pano kuti mdziko muno musakhale chakudya chokwanira, ndipo ngati chipani muzatani poonetsetsa kuti chakudya mdziko muno ndi chokwanira, ndipo achinyamata amene tikuakamba pakadali panowa amenewa ali ndi chakudya ndithu chokwanira? Chipani cha People's Party chaikapo ndondomeko zingapo zonena kuti chokudya dziko kuti liyende bwino lofunika kuti anthu adzidya. Achinyamataso akuyenera kuti azikhala azidya, azithaso kukhala ndi zokudya zina zoti izi asunga zokudya izi mina zogulisa kumene agulisa mwina nkutha kupangira mazitukuko zina ndi zina zoti zomasamalira miyoyo yawo. So chipani cha People's Party chimayang'ana kuti kodi anthu akhale ndi chokudya number 1 moyo wa thanzi. Ineyo mukuziwa kuti muzaka za Dr. Joyce Banda panali moyo wa thanzi anthu amadya zabwinobwino ifati Zinthu anamba amayang'anira ngati kholo Her Excellency Dr. Joyce Banda amadziwa kuti pakhomo pamafuna ana adye anthu adye monga mumadziwa mzimayi amatha kukhala kuti pakhomopo mwina ali ndi papaya weniweniyo koma mwana kusunga ali ku school kuti mwana akabwera nimpase pisi asangudya wokhayi. Kusoza kuti iwo andi chikondi amakonda wina aliyense ndipo akumva kupweteka dziko lya kamaliona anthu akuvutika chimanga kumakwera mtengo mafika mpaka 100,000 madera ena 90,000 madera ena pano pa nyengo yokolola kumene chimanga pano ndi 80,000 kwa madera ena pompa ndakali pano ndifana ndikusimizira chipani cha People's Party mwezi wa Mawa pa 16 tikangotenga bomali njira zonse za ulimi wabwino za farm input mazipangizo za ulimi zikhala zikupezeka zofikira wina aliyense komanso tikanena maulimi kuli ndondomeko zimene chipani chayika kuti anthu azitha kulima azitha kupeza mbewu fertilizer malimidwe amakono kuti wina aliyense akhale ndi chokudya wakumizi wakutauni ngakhale wina aliyense akhale dziko la mkakanduchi chokudya chikhale chilipo. Ndeno inuyo mwati kwenikweni muzaonetsetsa bwanji mwina zimene mwakambazi ena pano timacheza ndi anthu ambiri tinalinso ndi wachinyamata wina wa ku chipani china sabata yathayi amakhamba mfundo zake zonkerankera kumeneko. Inuyo muzachita chani zosiyana zimene zizapangitse kuti mdziko muno mukhale zakudya zokwanira? Nkhani ndiyonena kuti wina aliyense ndiofunikira mu dziko pasakhale sankho lokuti opeza chakudya ndi akhale akuti awa akhale okasuma kwa akuti kapena akhale okagwira ntchito ganyu yokalimisa chokudya kwa akuti no. Chipani cha People's Party pansi pa usogolo wa Dr. Joyce Banda Her Excellency Dr. Joyce Banda mayi wa chikondi amene akufunisisa kuti wina aliyense kaya ndi wakumizi kaya ndi wakuti kaya ndi ndani apeze zokudya mofanana ndiye kuti mmene amayi athu amapangira zinthu amayesetsa kuti wina aliyense ziziyende ndi chipani cha People's Party chaika ndondomeko zonena kuti kaya ndi wakumamizi kaya ndi wamtauni apeze zipangizo za ulimi mofanana monga mukuziwa kunena kuti pali ena akumatiuza kunena kuti kulima mega farm ang'ono kulima mega farm kutani komano People's Party yakonza njira zonena kuti wina aliyense alime wakhomo lake andika 1 eka kandika 2 eka kandi half eka alime zipangizo za ulimi zipezeke kwa wina aliyense. Ndiye People's Party ndi imene ili ndi network yopezesa anthu zipangizo za ulimi Malawi muno. Chabwino tibwere pa nkhani ya zachuma. Inu ngati chipani muzatani poonetsetsa kuti chuma mdziko muno chikuyenda bwino chifukwa chuma cha dziko lino sichili bwino. Komanso timafuna tidziwe kuti ku People's Party mukuona kuti vuto makamaka pakadali pano ndi chani? Nkhani ya mukanena kuti ku People's Party kuvuto ndi chani
mukutifunsa vuto la chuma kapena mukufunsa kuti tufunsa nkhani ya za chuma kuti kodi chuma cha dziko lino sichili bwino, vuto ndi chani pakadali pano, ndipo inuyo ku People's Partyko muzachita bwanji kukonza zinthu kuti achinyamata mdziko muno azikhala ndithu akusangalala makamaka kukhala mu dziko limene chuma chake chikuyenda bwino? Dziko la Malawi padakali pano pamene lilipa nakumana ndi mavuto azachuma chifukwa kuti cha usogoleri umene ulipo umene takhala nawo kufikira masiku amene kumalizisa kuti tsono tikavute mu zaka 5 zonsezi izizi dziko limangongola ngongole zochuluka kugongola ndalama ija osayendesa zoyenera kuti zichitike nde anthu osafikira kungongola kumangola mabebala kuti tangongola ndalama kwakuti koma ndalamazo kumangoyendesa okha osamayendesa zoyenera kuti anthu zafikire mpaka pano dziko likuvutika kumabweza ngongole ndipo soti dziko likhala kubweza ngongole zinthu zina zikuvuta dziko silingatukuke ndengati chipande cha People's Party chizayang'ana ndipo chili ndi njira zake ndakadaula amene amayang'ana za chuma kunena kuti padakali panopa dziko lathuli tiyimise izi tipange izi kuti tisolve mavuto awa monga takamba kale ningomono takamba kale za ulimi kuti dziko lathu talima bwino takolola bwino tikhala ndi chokudya choti anthu azidya chosunga m'manyumba china tigulitsa alimiwo akatha kugulaso mwina zipangizo zina kulipirana ma school fees kugula zovala takhale kumwera fanta kumene ndikuti ngati takolola zambiri zinatigulisa zinapanga at least zikulenda bwino komanso chipande cha People's Party chaita njira zonena kuti chikapange creating ntchito kwa chinyamata kuti chinyamata adzilembe okha ntchito mupanga bwanji mutiuze njira zake zimene muzachite kuti achinyamata ndithu amvetsetse bwino job creation kupanga creating ntchito kwa chinyamata kulimwa chonchi osati kungonena kuti tikakulembani ntchito 3 million tikalemba anthu ntchito mwakuti kulibe makampani oti anthu mukakalemba mukasiya kuti no chipande cha People's Party chili ndi njira zoti chikapange empower achinyamata kuwaphunzitsa achinyamata ntchito zosiyana ena ntchito zamanja ena mwina akakhala ma carpenters ena ma electrician ena mwina ma plumbers amene aja akakamaliza makosi aja nawo pasidwa zinthu ndikuwapasa capital startup capital akapeza kulemba achinyamata mwina 10 wina maplumber mwina akalemba achinyamata wina yonse akakapanga akalembaso achinyamata tikupanga empower atalemba achinyamata tikupanga creating ntchito dziko singakhala lokweteka ndipo amaskini akakhala wochepa mu dziko chifukwa wina aliyense akakhala akupanga paika kumagwira ntchito zamanja paika for example kuli maiko ngati go to Japan go to China ana amapezeka kuti akupanga zidole zimene zimatha kubwera ku Africa kuno ana kumagula kumazochoka ku China zina akupanga m'masukulu kale kunali phunziro la handwork anthu mapanga masache kumapanga chani zimene zinakhala zinapitirira bwezi lina kuti dziko la Malawi anthu amapanga zinthu mwokha tomatumiza moti kwa inu mukuona kuti ndizotheka ngati ku chipani cha People's kulemba achinyamata 3 million munatchula 3 million ku chipani cha People's Party ndikutanthauza kunena kuti ndizotheka ngakhale kulemba achinyamata over 3 million imene tikunenayo chifukwa kuti chipani chiningira zake zimene chakonza kale panopa chokapanga creating ntchito za chinyamata for waphunzitsa anthu ntchito zosiyana ena kuwapasa ma business kumene zipanga ni ma business awo akapanga ma business amene aja akamatukuka akamakula zitenga anthu ena kumalemba kumayika mmene muja ena kumene makarpenter ena mafamu kumene asagula mafamu ma estates amene ajapa zipangizo za ulimi akulima kukolola kukhala anthu ogwira ntchito anthu aja uchimizi akuzipangira zinthu pawokha osadikirira kuti boma liwalembe. Mr. Halale timafuna tidziwe kuti kodi pakadali pano ku chipani cha People's kuli achinyamata angati amene akuyimira madera osiyanasiyana ngati kansala komanso phungu wa nyumba ya malamulo kuyambira ku Nsanje mpaka kuchitipa nkhotakota mpaka Mchinji matauni ndi mmamizi wodi ina iliyonse constituency ina iliyonse 3/4 titakunena kuti 50% ndachinyamata amene akuyimirira maudindo akuyimirira ena makansas ena ma MP komanso mneki ya chipani cha People's Party muli achinyamata ambirimbiri which means chipani cha People's Party chilibe sankho chikufuna chinyamata tikufuna nambala Mr. Halali tiziwe 50% yo tamumva koma timafuna tidziwe nambala inieni yogwirika kuti out of 200 and chakuti constituencies inuyo mwayimika achinyamata angati madera osiyanasiyana.
out of 200 something ndekuti muitengeso half ya 200 yakuti iyo ndachinyamata amene ayimirira nawo ngati aphungu ena makhasa ku Malawi. Kupipiko mwayimitsa constituency ina iliyonse? Chipani cha People's Party chayimitsa constituency ina iliyonse kuyambira kunsanje mpaka kumchinji. Izi mukutiuzazi ndizoona kapena mukungolankhula poti pano ndi pa wireless muzikomesere ngati achipani? Ife ngati ineyo ndilibe chifukwa choti ndikangozikomesera chifukwa ifeyo tikuzowa zimene tikupanga ndizoona and zimene tikupangazo zoti zochitika ndithu zoti olo mutapita m'madera mukafufuza mukamva zoti wakuti alipo kuli wa People's Party kuli uyundo wa People's Council undi Malawi yonse and ife tikuyenda pena paliponse tili ndi atsogoleri amene ayimirira m'madera osiyanasiyana. Pali achinyamata ena pano tikukamba pano ali ndi chidwi ndithu choyima madera osiyanasiyana, ena anaonetsa chidwi choyima ndithu madera osiyanasiyana nkaya ngati phungu ngati kansala, koma chifukwa cha ndalama zimavuta kuti kodi tichita motani. Inu munathandizapo achinyamata ku chipani chanu kapena anthu aulumali kuti kuwalipirira ma nomination fees ku bungwe la meki? Mmene ndafotokoza kale kuti chipani cha People's Party mtsogoleri wake Her Excellency Dr. Joyce Banda ndi mayi wa chikondi ndipo ndi mzimayi amene amaziwa ubereki kunena kuti ana anga onsewa ndi ana anga abado olumala abado walungalunga abado ndani. Her Excellency Dr. Joyce Banda ndi chipani cha People's Party ndipo chathandiza achinyamata ena mwina ochepekedwa ndalama kwa bweresa kuti abwerani osafoka ya itengani ndalama izi kalipireni pangani izi chikusowekera ndi chani china chilichonse pano pachikutheka. Nde pakadali pano tili pakalikiliki anthu tikukamba kuti ayi pa maudindo pakhale achinyamata ndi atsogoleri alero, koma tikaona zipani zambiri mwina achinyamata amene akumaoneka pamwamba amene akupikisana nawo mwina ena ngati mtsogoleri kumene wachiwiri kwa mtsogoleri kaya wachiwiri kwa chiwiri. Kumbali ya kupipiko muchita zotani poonetsetsa kuti pamwamba penipeni pakukhala achinyamata kutsogolera ngati mtsogoleri wa dziko? Ndipo ndimafuna ndikusimikizeni kunena kuti ku chipani cha People's Party ndi chimene chatenga achinyamata kwa tsogolo kuti agwire ntchito maudindo osiyanasiyana kumapanga nawo zipangizi maganizo a dziko. Padakali panopa timuyezeni kuti muchipanimu wina aliyense kuneki simukulankhula mwamphamvu pamenepo bwanji timakamba atu kumbali ya transition kuti akachokawa abwera awa akachokawa abwera awa ndi atsogolera kumene koko mumapanga mapulani bwinobwino chipani cha PPiko. Ndipo chipani cha People's Party ndikunena kuti ndi chipani chopanda dyera chopanda mwina kuzikundikira. Ndi chipani chonena kuti maudindo achinyamata akumva ku olumala achinyamata akuchita kumva kunena kuti ayi padakali panopa ineyo ndikangochoka akangochokawa ndekuti ine sindikugwira position yakuti kuti mwina mutafasa muione seseneki ya chipani cha People's Party muiona kunena kuti ndachinyamata okhaokha. So mmene mmatimo kuti apene posimukane mphamavunofuna noyenso ndi madabo kuti iniyo ndekuti simmaona kuti kuti chipani cha People's Party kuti neki yake ndi chani ndi anthu ake ndi angati ndi madabo ananenso fair. Koma sinanga tikukambatu za mpando waukulu apa kunekiko mwina mukhoza inu kumakamba kuti inu kumeneko ndinu wachinyamata ngati director of youth mwina kaudindo sokena uku director of wakuti koma tikukamba za kuntunda uku kumwambako ndipo kuntundako kwenikweniko ngati mukamba za kuntunda ngati president vice president secretary general kutani maudindo amenewo mukamba zimene chipani cha People's Party ndicho masuka ndi chifukwa chake chimapangisa convention kuti anthu amene akufuna apikisane nawo pa mpando wina uliwonse umene akufuna ku chipani. Moti mulimba apipi ndikunena kuti People's Party ndiyolimba kuposa 100% ndiyolimba kale padakali panopa wave by wave People's Party kuyenda orange. Kodi mu manifesto yanu mulingodya kapena mfundo zotani zolimbikitsa kapena kuteteza achinyamata pa nthawi ino ya misonkhano yokopa anthu? Kuli mfundo zotani umene kuti achinyamata atetezeke komanso anthu aulumali atetezeke? Wani achinyamata
mmene ndasogolera alero achinyamata aphunzire kupanga zinthu mosakangana ndi anthu mosamenyana ndi anthu akhale odekha pozindikira kuti iwo ndi azisogoleri. So pochitisa misonkhano chipani cha People's Party achinyamata ake sanyamata otenga zikwanje kapena kugenda anthu kapena kung'amba zovala za anthu ayi ndanyamata discipline fa kuziwa kale kuti iwo ndi azisogoleri ndithu anthawi imene iyi. So kuchipani cha People's Party chimalimbikisa mtendere, chimalimbikisa chikondi, and Her Excellency Dr. Joyce Banda amatiphunzitsa kukhala ana omvera okondana achikondi olemekezana. Nesi muzamva chinyamata achipani cha People's Party akulimbana ndi anthu takumenyana ndi akuti apanga chakuti aphwanya kwakuti kuchipani cha People's Party kulibe zimenezo. Kuteteza anthu, kuteteza ulumala, kwapasa maudindo, kwalemekeza, kuyankhula zabwinobwino osayankhula mawu obwesesa nkhondo pakati pa anthu. Enatu amati chipani cha People's mwati orange timamona orange itu ali mu tonse mu mgwirizano wa tonse kuyambira 2020 kulekeza mwina chaka chatha chimene munanena kuti ife basi tatuluka mu mgwirizano menewu. Ena akumati chipani chimenechi chinalephera nawo kamba kuti chinachita mgwirizano ndi boma ili kukwaniritsa malonjezo ake kwa achinyamata. Inu mukutipo chani nkumabwera lero nkumauza kuti achinyamata koma iya People's Party? Choyambirira anthu aziwe kunena kuti chipani cha People's Party chinatuluka mu mgwirizano wa alliance, chinazindikira kunena kuti mu alliance chinaona kunena kuti zimene anthu amafuna ndi zimene akusogolera mgwirizanowo ndi zosiyana. Chifukwa chake chipani cha People's Party chinena kuti izizi si zimene ife timapangayi chake chinatuluka. Then ndikufuna ngwasimiriza chinyamata kunena kuti People's Party ndi People's Party. People's Party Stone Alliance. People's Party ndi chipani chotu chinalamulapo dziko li ndipo akumbukire kuti analamulidwa bwanji. Dr. Joyce Banda anapanga chani? Anakweza maphunziro anthu, asilikali, maphunzisi. Anasintha dziko linolo, mafuta kupezeka pena paliponse. Padakali panopo you can go kuchoka ku Nsanje mukafika ku Lilongwe mukafika ku Kasungu ku Mzuzu mukapeza ma filling station is dry magali mona lipena paliponse. Chipani cha People's Party with Dr. Joyce Banda anasintha zinthu within 100 days dziko kukhala bwinobwino. Nde anthu akambaona kuti People's Party inakhalapo mu alliance ndi zipani izi koma no ayang'ane chipani cha People's Party ndi Her Excellency Dr. Joyce Banda the right honorable the vice president running mate Khumbo Kachari kuti apanga zinthu banji zinthu ziyenda bwanji atikhulupirire chipani cha People's Party ndi chimene chabwera kuzasintha zinthu chifani chimene chindi network yeni yokhazikika network ino muli ndi network kwambiri. Chipani cha People's Party network yosatawatawa network yokhazikika. Okay. Ife funso lathu ndilomweni chakuti koma Mulimba ku People's Party ndi 50% plus 1 pa 16 September lapano. People's Party ndi chipani chimene chikulimba ndipo ndicholimba ndipo ndi chimene chikulamula dziko linolo kuyambira pa 16 2025 pa 17 September after the 16 kungovota pa 17 anthu azingoziwa kunena kuti People's Party ikubwera anosono kutenga zinthuzi. Chabwino ka 2 minutes kasalaka ndingopereka mpata kwa anthu awiri kuti mwina atha kukufunsa nkoni mafunso inu Aubrey Harale nkulu ona za chinyamata ku chipani chimenechi cha People's Party. 0manayina8475 0manayina8475 ndikupaseni mpata kuti mungoimba foni ndikuwafunsako mafunso awiri atatu amenewa Aubrey Harale. Hello. Maswera bwanji. Ifetu taswera bwino ka inu. Aida sabwino kuno ndi ku Nkhotakota. Dzina Gwakwanda apiri ku Nkhotakotako. Funso lanu ndilotani kupita kwa Aubrey Harale? Mafata fusta kuti kuno ku constituency ya Sani Chia anena kuti ayimika wina aliyense kumazonesa tuno kulibeko ndi wapiti. Funso ndilomwero mwati ku constituency ya chani? Chia Sani ku Nkhotakota kumeneko. Tathokoza kwambiri fwa cha funso lanu akuyankhani posa chedwa apa. Mwamva funso Aubrey Harale. Aubrey Harale muli pa line pa? Mukundimva Aubrey Harale?
aoble halale. Ya izikuoneka ngati ameniwa pa line pandithu network ikumaoneka kuti ikuvutavuta masiku ano komano amene wandikhulupirira kuti zitheka angoyankha funso lokhali chifukwa nthawi apa ndithu yatitherapo osachedwa pompa tikhale tupatsirani programu yotsatira koma tikukumbutseni kuti programuyi ikukufikani ndithu ndi thandizo lochokera ndithu ku mabungwe osiyanasiyana kuphatikizako bungwe la Oxfam zikuoneka kuti zavuta ndithu